hamu ma gondang liat-liat i, laos padomu hamu ma tu gondang sibanebane dohot sipiopio i. Amang pargual. Gabe. Baen hamu ma sahat-sahat na i, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Elek hita mangolu, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Baen hamu ma sahat-sahat. Jadi, nunga tabuat tua ni ulaon, tauduti ma tu panortoron. Saulak nari hugoarhon tu amanta Junanto Sirait, molo di kesepakatan kepanitiaan amanta Junanto na mangaturhon panortoron, asa ro ma otosan anak ni dainang. Adong do. Mauliate ma. Natuatua i amanta Charles Sirait, atau bianok sahat di tempat. Oke, mauliate. Nga i dia nangkin generasi milenial angka na umposo. Asa unang main aha, unang main tunggal, usa sahon sehari sadari on. Jadi, pinasahat ma na berikutna. Asa mangarade ma wilayah na sian Jakarta Pusat dohot Jakarta Timur, di na laho manortor hamu ma na marsiaturan, alai tapahinsa ma asa ro ma tu jolo mambuat tortorna. Na sian wilayah Jakarta Pusat dohot Jakarta Timur. Tapahinsa. Oke. Wilayah Jakarta Pusat dohot wilayah Jakarta Timur. Asa marpangke partingkian on kepada yang ngurus untuk door prize siapa? Kita running empat door prize. Gimana, Bos? Oke, Bro. Running door prize empat. Jakarta Pusat, Jakarta Timur, nang songon i inanta soripada. Alai angka Sirait ma dohot paniaranna. Alana molo boru annon adong do khusus saluhutna. Di dia. Jadi, sebagai informasi yang menyenangkan, kita mau yang enak-enak aja hari ini. Kepada yang mau gratis parkir keluar dari tempat ini, minta ke saya aja langsung akan kita berikan. Alai molo ndang, hupangke sandiri boi. Ate, dihubungi annon, nange hubungi hamu. Alai unang intor homar hamu na manjalo sonari. Jam 7 do annon pasahaton. Jadi songon i ma ate, songon tambahan. Na mangarade, hamu ma marsiaturan na sian Jakarta Timur dohot Jakarta Pusat. Tu ise ma hasahatanna? Ompu Dame. Paisa hamu ai molo par Jakarta Pusat, goarna pe sian pusat, dohot sian timur haroan, intor hisa-hisa do. Nga i dia, ne, Ompu Dame, nga i dia, natuatua i. Idia? Timur dohot pusat.